4, 3, 2, 1, start! Ringiliiklus on siis 12 kilomeetrit kohtu 24 kilomeetrit ja ma oletan ajaks sõitjatele 1,5 tundi. Yeah.
välja suutsid venitada selleks. Mina just lugesin mingit seda, mis... Mitu neil on seal? Siin on ta. 9,7. Kuus läheb. Vasakule. Seda ette heil on siis järgmine, et tuleb nüüd meie oma. Tere vaatame. Jah, ma olen must valge, issand jumal juba. Kiirendas. Urmas! Uhuu! Peab minema edasi! Uhuu! Jau! Left! Aare või? Juhu! Juurde! Vasakule! On Jaanus, et ei ole naised. Võitjad, noh. Sinna. Uhuu! Meil on seal juue ja süüa. Meil on selline mure, et üks inimene meie meeskonnast keetaks kätte. Okei, korraldajad. Thank you.
14 tundi on läbimisaeg. Ja tehtud see ongi. Tuleb. Ja tehtud see ongi. Ja läbi see ongi. Teeme aplausi vahepeal lõpetajatele. Meeste fättide arvestus poodiumile aplaus palun. Et vahest tasub olla ka lihtsalt rajal.